batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. رواه مسلم رحمه الله. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor baáz bibiyaindóttu rewayet gorá giyé dé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, من أتى عرافا فسأله عن شيء, ze honó uggwá maincé arrafor hañsé aibó, aiyóre honókkan jinícor mutallek fusár goríbou, لم تقبل له صلاة 40 ليلة, manúic íbar 40 din foijjonto ziín niki íbaye foros nomás ókkol foribóu, íinoré kobul gorá nozaibóu. Kobul gorá nozaibóu mani íinor mazé íbaye honó ajor nofaibóu, sóab nofaibóu, والعياذ بالله. Hádis íba Muslim Córifor rewayat. Arraf háre hoó? Arraf hoóde zibáye gaibi jinícor mutallek hóbor de. Gaibi jiníc hoóde ziín íbaye no deké. Cáyed óigiyé dé endilla jiníc ók, yáto mustakbalor mazé muúmikká óibo dé, no óibo dé endilla jiníc ók. Iínor mutallek zibáye hóbor de, zibáye hotábattir hoó, íbare hoóde arraf, íbare kahen hoó. Íbare kahen hoó. Te honó uggwá maincé endilla maincór hañsé aiyóre honókkan jinícor mutallek fusár goródde óito gilé, misalor tororé uggwá maincór gór suri óiye, arrafor hañsé aiyóre fusár goródde, añár górgan hone sur goijjé, tuñí ekká hoó. Honó uggwá maincór goru suri óiye, arrafor hañsé aiyóre manúic íbaye fusár goródde ki, añár goruwá hone loi giyé dé, tuñí hoó. Héndilla arrafor hañsé aiyóre maincé fusár goródde ki, mustakbalor mazé añára zamai bouwor dorimanor mazé zindigigán hondilla óibo dé ekká tuñí hoó. Añí ekkán tejarot gorídde, tejarottánor mazé keén óibo dé tuñí ekká gorí hoó. Héndilla hodún maincé tara saáiyore hoóde ki, zot dibou. Tara saáiyore hoóde ki endilla endilla hoóde mosibot aibóu. Ziínoré munajjimin bóli hoó. Te ziín arraf kahen ókkol asé, ítara boóut dhilla torika loiyóre endilla hotábattir hoó. Meçir mazé lekí lekí hoibóu. Ziínoré rammal bóli hoó, rammal. Héndilla finjanor mazé, finicor mazé, filetor mazé lekí lekíyore de asé hotá hoibóu, át saáiyore hoibóu, át saáiyore, átor mazé saái saáiyore endilla hotá ókkol hoibóu. Iínor nam óilde arraf. Te endilla maincór hañsé aáiyore honókkan jinícor mutallek zanibólla bóliyore fusár goródde óito gilé, híballa sáza óiye dé ki, íbar 40 din foijjonto ziín nomás ókkol foribóu, iín kobul noóibou, والعياذ بالله. Toi íbar hañsé aáiyore, héndilla maincór hañsé aáiyore honókkan jiníc fusár goillé kiyólla ettór mosibot, ettór íballa sáza. Honíke héndilla sual goródde óito gilé, híanor wojá óiye dé, gaibi elóm hoóde íba Allah subhanahu wa taala í baade honíke nozane. Te mohlukottu, mohlukor bútottu, insanor bútottu, jinnator bútottu, honíkiye zodi gaibi elóm daba gorór hoódde óito gilé, yián bicí boro guná. Yián dhoóñr kobira guná. والعياذ بالله, manúic íba din Islamottú hárij ói zaibói goi, héttor guná yián. Héndilla honíkiye zodi honóggua maincór mutallek gaibi elóm zane, íbattu gaibi asé, héndilla zodi etekad rakédde óito gilé, yiáno kobira guná, yiáno kufiri guná. Te hétolla bóliyore endilla maincór hañsé aiyóre honíkiye honókkan jiníc zanibólla, gaibi jinícor mutallek fusár goríyore zanibólla sual goródde óito gilé, híballa bóliyore eto boro sáza. Te iín añárar koumor bútore asé, añárar koumor bútore Assoni hoiyóre asé, Boiddo hoiyóre asé, héndilla filetor mazé lekí lekíyore hotá ókkol hoóde asé. Te hétolla bóliyore, añárar koumor manúic ókkolore iín zanai diya foribó añárattú. Añárar ulama hózarat ókkolottu iín maincóre zana foribó. Aijjó foijjonto añárar koumor bútore maincé endilla ham ókkol goré, gór suri óile, tijarotot lamibólla sailé, héndilla honókkan jinis suri óile, boiddor hañsé za, gasá buwai de, Assonir hañsé za. Boóut dilla, héndilla najaiz ham ókkol goré, wal iyadu billah. Allah subhanahu wa taala Kuran Karimor mazé formadde, "قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله." Ya nobi, tuñí hoó de ki, manúic ókkolore hoói do de, gaib hoó de yián asmanor zominor mazé, asmanor mazé fírista ókkol asé, zominor mazé insán asé, jin asé, honikiyé no zane Allah subhanahu wa taalar elawa. Héndilla areggwá ayator mazé Allah subhanahu wa taala ye formadde, "قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء." Añárar nobiye foijjonto gaib no zane, yiánor dua Allah subhanahu wa taala ye nizor nobire elan gorí dibolla buli hoiyé. Ya nobi, tuñí maincóre hoói do de ki, añí añár nofsolla buli dua honó nofa nuksanor malek no. Allaye ziyán añáre nofa nuksan foóñsa, híyan baade añár nofsore, añár nofsolla añí honó nofa nuksanor malek no. Héndilla añí gaib no zani. Ar zodi añí gaib zaintam, "ولو كنت أعلم الغيب", ar zodi añí gaib zaintam buliyóre, "لاستكثرت من الخير", añí honnán honnán bála iín age age gorí felaitám, maincótti aró bicí goittám. "وما مسني السوء", ar añí gaib zaintam buliyóre, honnán hóraf de, honnán goillé añálla nuksani óibo de, hoóikka zailé nuksani óibo de, hone añáre nuksani gorí faribó de, añí híinottú duré táitam, añáttu honó, añár hañsé honó mosibot no foóñsito, añár hañsé honó nuksani no foóñsito. Hétolla gaib hoó de yián honó mokhluke no zane Allah subhanahu wa taalar baade. Hétolla buliyóre honó mokhluke zodi endilla ekkán etekad rakédde óite gile, honíki gaibi dawa gorédde óite gile, gaibi elómor dawa gorédde óite gile, manúic íba kafer, wal iyadu billah. Íba musolmanor cókolot óileyo, íba musolmanor dairar bútore nái, Islamor dairar bútore nái. Héndilla honíkiye honó mokhlukor sáñte gaibi elóm zane, gaibi zane héndilla hoiré etekad gorédde óite gile, yián kufuri etekad. Wal iyadu billah. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore héndilla najayez ham ókkolottu, najayez hóraf etekad ókkolottu añáráre basai rakúk. Te hádis ibár faida ókkolor bútottu, hádis ibáttu bicí ahkam ókkol buzá za, héçe bútore ek lomboror mazé تحريم الكهانة، تحريم الكهانة والذهاب إلى الكهان وسؤالهم عن المغيبات. Endilla ham gorón, gaibi jinícor mutallek hóbora hóbori don, hotábattiri hoón, iín najayez. Héndilla tarár hañsé zoón, iín najayez. Hádis ibáttu buzá zar. Héndilla hítarattú zaiyóre fusár gorón, honókkan jinícor mutallek. Najayez de yián hádis ibáttu buzá zar. Dusára lomboror mazé, قد يحرم الإنسان من ثواب الطاعة عقوبة له على فعل المعصية. Insán hoóde íba, hádis ibáttu buzá zadde, insán hoóde íba honótte dhoóñr ekkán ebadot, dhoóñr ekkán ebadotor súabottú mahárum ói zagói, guná gorónor zoriya. Guná gorónor zoriya hodún ebadotor sóabottú mahrum ói zagói. Zendilla manúic ibáya zibá arrafor hañsé aiyóre honó jinícor mutallek fusár goijjé de óite gile 40 din foijjonto híbar ziín nomásor sóab ókkol asé, híinottú íba ki ói zargói? Mahrum ói zargói, wal iyadu billah. Tesára lombor mazé, hádis ibár mazé, يدخل في الحديث ما يسمى بالأبراج والنظر فيها وقراءة الكف والفنجان. Iín eçé hádisor giyar mazé hoiyé aññí. Hádis ibár bútore arraf hoóde iínor bútore, kahin hoóde iínor bútore uitará ye golibó, zetará niki tara sai saiyóre, abraj hoóde tara. Hodún tara sai saiyóre ítara hodún hóbor de diya, endilla mosibot aibó, folana bosór endilla óibo, 10 bosór baade endilla óibo, zot dibo, endilla hodún hotá hoó diya, gaibi hotá, ítará yó héçe bútore golibó. وقراءة الكف, át sai saiyóre, átor tallua sai saiyóre, zetará endilla hotá ókkol hoó, والفنجان, thalar mazé lekí lekí, bortonor mazé lekí lekíyóre, finicor mazé lekí lekíyóre, endilla zetará hoó, ín beggín arrafinor bútore golibó. Arekkán faida hádis ibáttu, إذا كان هذا جزاء من أتى العراف فكيف بجزاء العراف نفسه. Zodi ze manúiccúa arrafor hañsé aiyóre honókkán hotá fusár goródde óite gile, híbar zodi sáñza ettór ódde óite gile, híbar zodi 40 din foijjonto foroz nomás kobul noór en hoódde óite gile, zibá arraf asé, zibá yí ham yían gorér, ibár sáñza hottór óibo? Wal iyadu billah. Híbar sáñza aró dhoóñr noóibo? Becók. Fañs lombor mazé hádis ibáttu buzá zadde, صلاة 40 يوما تقع مجزئة لا يجب قضاؤها ولكن لا ثواب فيها. Hádis ibáttu yián buzá zadde, híbaye 40 din ziín nomás foribó, nomás ín ói zaibogói, íbattú nomás ín adá ói zaibogói. Kintu híbaye nomás ín mazé sóab nofaibó de, íba sóabottu mahrum óibo de. Te hádis ibáttu yián buzá nozá de ki, híbattú nomás ín arekbar fori diya foribó, 40 dinor nomás ín arekbar fori diya foribó, híbaye toba goródde óite gile. Híbar toba sóiyi óibolla bóliyore, híbattú 40 dinor nomás ín arekbar fori diya foribó, híbar nomás sóiyi no, ei jiníccán hádisottu buzá nozar. Bolke hádisottu buzá zadde nomás ín híbattú, híbar foroziyot ín adá ói giyói, híbattú nomás ín koza gorí diya noforibó, kintu híbaye nomás ínor mazé sóab nofaibó de, wal iyadu billah. Allah subhanahu wa taala añáráre beggúnore endilla jiníc ínottu hefazot gorouk. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.